yi-14 ka-August namhlanje yangena ke imali le besiyisebenzela usukela nge-15 kaJulayi. Jonga yavakala kusasa sithi nqenqe wayiva nantso uthe emva koba ethele nqenqe la nqenqe kabaphinde baphele konqenqe nqenqe uqonda shomi mandiyicimele ifoni because indenzela i-headache. Ngoku ndiba uba umuntu uba uluzirola akazithengela noba yintoni na wethu uzibulela mali yayiphi ishwatyulelo yethu imali kaye siyaqhathwa noba sipeyiswa kancinci andithi inoba mntasekhaya andiqondi uba amatyala wethu wonke la ase ayimunce caba wena washo kungenanto umunce ithi naloo nto hayi yashwatyulela ingathi kumke siphinde kubuyele phaa ezimvlophini kutya. Nakhumbula oomama bethu badla ngofika neemvlophi zivaliwe angayiqhaqi kuthiwe ayityiwa ngale mini imali ingena ngayo. I think inoba ingxaki ethi lapho futhi ingxaki zethu ziqala ithi imali ethi ingena bese kwezinye izinto ezingenayo ingakhange ikilali ifumane umfutho isikeleleke nabaphantsi bakhe bayifuthele ukubona ingxaki zethu ziqale phaa. Ngoba imali yethu ngoku uyigqibela phaa kwi-payslip uba yimali ithile iyofakwa ematshinini. Xa ifika ematshinini phaa ebhankini ziqalisa iingxaki zemali yakho. Nayiva makasitoyitoyele uba makasibuyele nezimvlophini bethu. Nicinga ntoni? Because mna I want to go back envelophini ntana abantu uba ndipeyi i-10,000 yam ingene yonke envelophini ndiyinikwe envelope yam ine-10,000 yam yaqo so that ndiyifake phaa phantsi komqamelo khe ndilale nayo ndiyifuthele nabaphantsi ndiyithandazele. Ingathi iingxaki zethu zingaphela zemali. Yeyi le kamatshini nemali ehlala ekhadini eqwaqwakwini ingakona phaa iphaa. Ingxaki yethu ikhwela qwaqwakho nala matshini eladonga simane sisoya amakhulu xa sifuna ukhipha imali yethu kodwa besisebenza ngokwethu singena ngokwethu ezikhampanini. Ngoku afuna imali yakho funeka uyolanda edongeni iqwaqwakho. Asana kho nto ngokho right. Abakhe basinike imali yethu ngemvlophu bethu. Hayi mabeke basinike imali yethu ngemvlophu uyiphathe yaqo. Amaphara sizawasota sasiwasota mbosinangokya so sizawathodila nawo amaphara wona qha mabeke basinike imali yethu. Le mali ethe nca edongeni ethatha ngeqwaqwakho leplastiki uze imali yakho ize kuyo kodwa wena ubuyisebenzela ngenyama yakho